keka ke daralun, ban aduan mi king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mong kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king atlung aldo sinub yang mebie, pepatas ya banuang makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubling mie ding mete, at king bie alang angga. Ibpa mi atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampong king Anak, ampong Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Ing mumunang misteryo king lungkut, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampong king Anak, ampong king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Nuestra Señora Birhen del Carmen. Panalangin mu kami. Jesus, ing aligan ming mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo king lungkut, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Nuestra Señora Birhen del Carmen. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo, ing pangaputungan nang koronang suksuk Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampong king Anak, ampong king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning infierno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Nuestra Señora Birhen del Carmen. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning tula, ing pamamusan nang krus Jesus papunta king Kalbaryo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya dang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning infierno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Nuestra Señora Birhen del Carmen. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning lungkut, ing pangapaku nang Jesus king krus at ing pangamate na. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, bilegdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon mapupus na ing pamaglako mu keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud a mapamakalulu, o Santang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran ing pangaku ning Jesu Kristo. Manalangin tamu. Dios ning malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan, at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauling kakatas-katusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at lain keng akamtan ing pangaku ra, king ula na nang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Espiritu Santo. Amen. Dapat a pamanisi. O Dios ko at Ginu ko, makasakliwad ku pu arap ning kakatas-katasan mung upaya, king mabilug kung pangatau, king mabilug a kaladua ku, at king mabilug a pusu ku. Sasamban da ka pu, bubulalag, pupurian, parangalan at paligayan. Ika pung kikilalanan king Dios ku at Ginu ku, keka pu sasalpantaya ku, keka pu manalig ku, at keka pu maniwala kung patawaran mu ing kasalanan ku, at ibie mu ing saup mu at pamamatili kaniti, at ing ligayang sasadya mu karing magparating malsinta keka. Kikilalanan ku pu ing masapsap kung kelang pasalamat, at sablang kakulangan ku't kasalanan. Kaniti ngeni sisisi ku at yaduan kung lunusan mu ku sang patawaran. Panandaman ku, Dios ko, ing pikasalanan da ka, ika ing kayapan alang angga. Magtantu kung matibe king saup ning mal mung grasya, e na mikasala kapilan man. Mangilag king pamakapauli king pamikasala, magkumpisal, mamayad king kasalanan ku, at pagkapilitan da ka pung suyuan at pamatulan. Patawaran mu ku, Ginu, bang king kaladuang malinis at dalise, purian ke ing kasantu-santusan a Indu mu at Indu ku, at apakirasan king masikanan pamamilatan ing grasyang makapasubaling yaduan ku keting nobena, king kapuri ku't kaligaya at pakinabang ning kaladua ku, ya nasa. Panalangin aldo-aldo king nobena. O Birhen Maria, Indu ning Dios at Indu mi namang makasalanan, at tanging talapanampun ding makasulud ning kekang sagradung eskapularyo. Uli nita ing Dios sinirang na kang piniling iduan na. Yaduan mu pu keka, pakiabutan mi king kaluguran mung Anak, ing kapatawaran ning kasalanan ku, ing pamibayu ning bie ku, ing pangakabus ning kaladua ku, ing panulu ning kalipitan ku, ing tula king lungkut ku, at ing grasyang makapasubaling yaduan ku kening nobena. Nung makabage king maragul na't ikapuri't ikaligaya ning Dios, at ikakayap ning kaladua ku, at aku, Indu ku, ba kung apagkarisan, magdilarayan king ku king masikanan mung pamamimilatan, at buri ku sang apakaiwangisan ning Espiritu king sablang angeles, santos at banal. Ba na kang tapat aburian at iagung ing siwala king karela, gagalangan da ka mu misan at makalilibu ngakung sasabi, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Panalangin king kasiam at tauling aldo. O Birhen del Carmen, Mariang kasantu-santusan, king pamilalad mu king lugud mu karing Carmelitas, agyang kaybat ning kamatayan da, antimong malugud a indu ding misusulud king kekang santo eskapularyo, pamatulan mu ring kaladua ra, nung atilu king purgatoryo, king panalangin mu, apakiabutan mu ing mayangu la ketang lasa't balang numabang king Dios a Ginu tamu, karin king ligaya. Pagamuan mu ku pu keka, Indu ku, pakiabutan mu sa king Dios, ing tupad ku king tungkulan kung anting bininyagan, at king debosyon king Santo Eskapularyo, ita sang kamtan ku iting makapasubaling lugud. Makanyan pu, Indu ku, panigapu king mitmung kababan lub keka, ngakung sasabi. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi, Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisan ming malalam, daralung keng manga tatangis ken king karinan ning lua, nga mu na wari, patulan mi, baliktan mu kami karing mata mung mapamakalulu, at nung mapupus nang bie mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, a bunga ning masnap ning atian mu. O malugud, o pamakalulu, a Santang Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, Santang Indu ning Dios, ngeni pu aduan tamu ing grasyang pagnasan tamung kamtan ing balang metung keting nobena. Gosos king Nuestra Señora Birhen del Carmen, kapagmulalang balani kekami sisipsip wari. Bigang payung ning Carmelo, ika sang ampun mi, Indu. Bapu Reyna ning banua, ning pakalulu Indu na, bie at yumu ning ligaya, kapanaligan mi ika. Bigang payung ning Carmelo, ika sang ampun mi, Indu. Bapu templung makayama, Berbo king pangatau na, Ing Dios ingatan na ka, uling Birhen ka't Indu na. Bigang Payong ning Carmelo, ika-10 mitin. Ibalikid mu, Indu mi, mata mung kawili-wili kekeng anak mung malsimi, uling indu ra kang tune. Bigang Payong ning Carmelo, ika-10 mitindu. Lawen mu ke pu damdam ka kening lasa mi at dusa, keka daralung keng sabla kening karinan ning lua. Bigang Payong ning Carmelo, ika-10 mitindu. Sabian mu king kekang anak, bait kekang bubug maslag, lunusan na ke't iligtas ketang balye nang hosatad. Bigang Payong ning Carmelo, ika-10 mitindu. Panalangin mu na ke man king anak mung pun ning kalam, mete ba na keng atbusan uli ning lugud nang sakdal. Bigang Payong ning Carmelo, ika-10 mitindu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba king maintulid no babang king pangaku nang Jesucristo. Panalangin. O Dios, a papaunlak king orden sagrado ning Birhen at Indu mu i Maria, king tanging titulo del Carmelo, pagkalub mu pung malugud ing mangaintulid ke sang miras ketang tulang alang kapupusan, ika pung mabibie at magari king sablang panaun. Ya nasa. Panyarang panalangin king aldo-aldo. Kasantu-santusan a Birhen del Carmen, pagnasan ku king ding sablang mitakpan lalam ning lilung ning kayampunan ning kekang Santo Escapulario, king ding sabla magumlangan sa keka, Indu ko, king matalik nang aptas ning pakamalan mung tanda o insignia. O legua nang Carmelo, lawen mu ke pung makasiklaud manalangin arap ning mal mung larawan, at pagkalub mu sa pu keka ing malugud mung ampun. Paksakdal mi pu keka ing kalipitan ning kekaming Santo Papa, ing kalipitan ning Santa Iglesia Katolika a Indu mi, anti mu rin kalipitan ning bansa mi, at ing kalipitan ning mabilug a yatu, ing kalipitan ku, ing kalipitan ding kamag-anak ku at kakaluguran. Lawen mu pu karing mata mung mapamakalulu ring dakal a pakakalulung makasalanan, erehas, asismatikos, nung makananu lang mikasala king dibinung Anak mu, at ding dakal a mibinyagan, nung makananu lang makalugmuk king dalumdum ning paganismo at fundamentalismo, king ding sabla pasibalik la ngan lub at luguran da ka, Indu ko, antimo aku, pagnasan da kang luguran ngeni at king sablang panaun. Ya nasa. Flower of Carmel, blossoming vine, splendor of heaven, Mother divine, none like to thee, none like to thee, Mother of our King, peerless and fair, Flower of Carmel, Star of the Sea. Flower of Carmel, blossoming vine, splendor of heaven, Mother divine, none like to thee, none like to thee, Mother of our King, peerless and fair, Flower of Carmel, Star of the Sea. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekaming makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kang bening belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu at kapasalamatan ing balayan ning Mayap a Pastul. Lalung-lalu na ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Canda, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Josephine Padu Villarino, Sally Teodoro, kambe ding karelang pamilya. King special intention nang Encarnacion Bernardo and family, Mr. and Mrs. Jesse Salak and family, Maria Manalo. King safety travel nang Alan Jesse Aisel Natividad, quick recovery nang Mario Tolosa. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na king second death anniversary nang Domingo Nakpil, Victor Cabrera, first death anniversary, Alejandro Cunanan king kayang 12th death anniversary. Among Bong Gopez, Among Mor Miranda, Leonor, Noli Senior, Edwin, Ursula, Nazario, Odon, Felipe, Emeteria, Adelaido, Rita, Otilia, Seferina, Teresita, Jesus, Virginia, Jose, Emilia, Antonio, Rodel, Maymay, Hermenegildo, Francisca, Juanita, Segundina, Javier. Anti mu rin pu ing kapasalamatan da ring Most Holy Trinity Community. Sis Cora Rivera, OCDS, Sis Paulette Galang, OCDS, Sis Mirna Gopez, OCDS, Normita Galang, Ruth Galang, Jason Galang, Peter CJ and Bri Galang, Jesus and Anita Sibug, Hernan Revi and Kobe Flores, Tita Nunez and family, Zenaida Pagku, Elvin and Eli Yumul, Pineda and Cueto family, Ann Angeles, kambe ding karelang pamilya. Special intention nang Abigail Galang, Genesis and Ray Jane Sibug, Mark Francis and Karen Ocampo. Quick recovery nang Laika May Kayanan, Jeanette Samson Neri. Safe travel nang Elaine and Hazel Natividad. Yuli na sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung e angu na bie. Elita OCDS, Florentino, Jose, Virgilio, Odilon, Indalicio, Alfredo OCDS, Jose, Anacleta. Anting metung a pamilya, talakad ta pu ban makiabe king dalit a pamuklat. Purian ya ing Dios yang sibul ning sablang kalam. Purian ya ing Dios, ikong sablang melalang king yatu. Purian ya ing Dios, ikong sabla karin banua. Purian ye ing Ibpa, Anak at Espiritu Santo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, king pamitipun tamu kaniting banal a Eukaristia, king kafiesta nang San Buenaventura, metung a obispo at doktor ning Santa Iglesia, pupusan taya ing kekatamung kapagsadian king kafiesta na naman ning kekatamung pagdebosyun, ing Birhen ning Del Carmen, kaniting katlu nang aldo ning Triduo. Pasibayu yampang tala at idaun ding kekatamung panalangin at kayaduanan. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding kekatang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, mananu na sanang ikeng magmasusi king kafiesta nang San Buenaventura, parati keng makinabang king keyang kabiasnan at makatuki king alimbawa ning keyang lugud. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Kanita mu ring panaun a ita, masakit ya i Aring Ezekiel, at digsu ne mete. Delawan ne ing propeta Isaias a anak nang Amoz at ngana keya, Sasabian na keka ning Ginu, king ayusan mu na ing sabla, uling e na ka mipaldan. Isadya mu na ing sarili mu king kamatayan. Minarap ya i Ezekiel king pader at menalangin ya, ngana, O Ginu, e mu sana kakalingwan ing siwan da kang mitmung katapatan at kalausan a lub, king parati kung magkapilit, daptan itang buri mung parapat kanaku, at menangis yang kapait-paitan. Inutus na kanita ning Ginu kang Isaias, king magbalik ya kang Ezekiel at sabian na keya ing anti kaniti, Aku ing Ginu, ing Dios na ning pipumpunan mung i David. Dimdam ku ing panalangin mu, at ikit ku ing lua mung tinulu. Paintulutan da ka pang mie kilub na ning 15 banua. Iligtas da ka at iting siudad ning Jerusalem king ari na ning Asiria. Isundu ku ing pamaglualu ku kaniting siudad. Sinabi nang Isaias king ari, king patapal neng dildak a bungang higera ing keyang tigsa at mipaldan ya. Kanita, kitang na ning ari, Nanung katunayan ning aibie mu king aku malyari ku pang milub king templo ning Ginu? Nganang mekibat Isaias, Dinan na kang tanda ning Ginu, ban patutuan king tuparan na ing pangaku na. King instrumentung panyukad oras a pepagawa nang Aring Ahaz, paurungan neng balitang ning Ginu ing anino na. At migbalik yang 10 balitang ing anino na ning panyukad oras. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Linigtas mu ing bie ku, O Ginu, e ku mate. Linigtas mu ing bie ku, O Ginu, e ku mate. Balaku, lungub na ku king kayarian da ring mete, at e na ku mibawi, lipat ning atyu ku pa king kalibutnan ning bie. Linigtas mu ing bie ku, O Ginu, e ku mate. Balaku, keting yatung panuknangan da ring mabie, e ku ne malyaring akit pa ing Ginu, o ing ninu pa mang taung mabibie. Linigtas mu ing bie ku, O Ginu, e ku mate. Mepatlud ing kakung bie at miyangganan, mengari ya king toldang bigbag da, anti ing imalan a ginabak dang leko king pipanabalan. Linigtas mu ing bie ku, O Ginu, e ku mate. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Ing amanu ning Ginu mabie ya at darapat. Balu nang panuyatan pati na ing lihim nang pagnasan at isipan ning tau. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Misan a aldo na ning Sabat, miglakad ya i Jesus busal ning asikan trigu, Meranup la ring keyang alagad, inya migmula lang menakdut, dinalage, trigu at saka ra gigutan. Inyang ikit da iti ring Pariseo, ngara kang Jesus, "Alben mu ing daraptan da ring kekang alagad. Yan, babawal ning kekatang batas king aldo na ning Sabat." Nganang mekibat Jesus, "E yu pa wari abasa ing depatan nang David, inyang ya ampon ding kayabe na meranup la? Linub ya king bale ning Dios, at ya ampon ding kayabe na mengan la king tinape a midaun king Dios. Labag king batas ing mangan king tinape a ita, uling bukud mung ding saserdote, ilang ating kapaintulutan mangan kaniti. E yu mu naman wari abasa king batas nang Moises, king neng aldo ning Sabat, ding saserdote king templo e la tutupad king kautusan tungkul king Sabat? Makanyan man, ala lang pakibatan. Ngeni, sasabian ku kekayu, atyu keti ing metung a lalung marangal kesa king templo. Nung tune yung aintindian ing kalamnan da reting amanu, 'Pakalulu ing buri ku, aliwa ing ain sakripisyu,' e yu la sana inatulan ding alang kasalanan. Uling ing aldo ning Sabat, atyu ya king lalam nang upaya ning Anak ning Tau." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. E ku pu balu nung apansinan yu, ining buung Triduum king Nuan a Birhen ning Carmen, umpisan king kanakung homilya king metung a kutang. Atatandanan yu pa reng kutang ku? Tang mumuna, kutang ku ninung matua keni, ngaku. Alang bisang magtas kekayu, e wari. Dapun naman ing kutang ku kekayu, mapagal, mepagal na kayu, ngaku, ne pu. Ngeni naman ing kutang tamu, meranup na kayu. Ana pu kasakit ing maranup, e wari, ne pu. Itang, neng kai datang ketang puntung keng danup mu, muli ne keng kabuisitan, muli ne keng pali buntuk, muli ne pu keng mialiwa pang e makaing masanting. Anya e wari pu, ngaku sasabi kekayu, biruin mo na ang lasing, pati na ang bagong gising. Wag lang ang paring mataba pag gutom. Magulu tamu ne pu. Gustu ing paring mataba ya pu ing meranup. Aro, medyu maglelelele ka. E ka makaing libat keng kanakung panimanman. Uling sugi kang ikit ku, mituran ka, ne pu. Anggiyang ninu ka pa. Kaluguran kung kapatad, masakit ing maranup, ne pu. At lagay ning sakit na ning danup a ini, bisa ka mang mangan, ala kang kanan. Bisa ka mang sali, atin na kang panyali, ala ka pang asali. Kaluguran kung kapatad, mekad anti ini ya ing karelang karanasan dening alagad ampo ing Ginu tang Jesucristo, king pamanaral da, miras la king metung a marangle. Maranup la. Ala na ka mangasali, libutan ning marangle. Nya nanung ikit da, deng trigu. Anya pin, penakdut da lang tunggal ditak at saka ra la pu lulugusan at gigutan da la. Aro, ikit da reng Pariseo. Deng Pariseo at mukasala mata king Ginu tang Jesucristo, lakwas na karing keyang alagad. Manakit lang ditak a puna, manakit lang ditak a kamalian, manakit lamung ditak error karela, aro, mituran la. Uy, tana, ikit da ita, nya pin ngarang sinabi, "Ba, ot paburen mung gagawan da reng alagad mu yan? Kabang yan ngana, babawal ning batas." Pero baluan yu pu ing babawal ning batas, ya pin itang mupul king aldo na ning Sabat. E no man dugu minupul e. Menakdut la mu para karela mu. E wari pu, food is a basic need of man. Food, shelter, and clothing. E wari, pinaka-basic ya ing pamangan. Ngeni yang lako mu king tau, yang lako mu king metung a tau, Kaluguran kung kapatad, anya pin e aintindian taya ing Ginu, anyang magsalita ya in defense of his disciples. E no man linabag talaga, nune they just satisfied a very basic need, yapin ing danup. At mengan la karetang trigu. Ini pu metung yang pamangilala na ing Ginu lakwas yang maragul kesa king templo. Nya ngana, atin keni mas marangal pa king templo, atyu keni mas higit pa king batas, ngana, yapin ing Ginu tamung Jesucristo. Bakit? Uling kaya, tutu, masala ya naman mata. Pero masala mata e na kalupa ring Pariseo a ing gagamitan da pamanatul. Nune ing Ginu masala ya mata para king keyang pakalulu, para king keyang lunus karing aliwa. Nya ngana ne ngening ebanghelyo, pakalulu ing buri ku, aliwa ing ain sakripisyu. E yu la sana insultuan ding alang kasalanan. Pota pung mas masala ta mata king kamalian, neng kai ing papalto mu mu, marok ka, mayap ku. Pero usung masala ka mata king mata ning pakalulu at lunus, mas aintindian me ing taung migkamali, mas aintindian me ing taung mikasala. At tatandanan yu pu, few months o siguru years ago, atin pu merakap, menako yang corned beef. Kaybat sinukul ya. Kaybat alang patugut, menga-bash ya keng social media, ne pu. Bakit? Uli na nitang makalunus ya ing tau. E ne man memupul king aldo ning Sabbath. E ra kalupa reng aliwa a memanako milyun, bilyun at miyayaliwa pa, marakal pa kesa kaniti. Itang kaya para mu keng danup na, ne pu. Anya pin mas mengibabo kekatamu karing keraklan ing lunus. Makalunus ya ing tau ngaiti. At tatandanan ye mu naman yang panaun na ning kampanya, tang metung a matuang, metung a tiklis yata, a mangga, a kingwa na, kaybat bala ra manako ya, ne pu. Bakit? Menga-bombash ya naman keng social media. Bakit? Kasi kekatamu mengibabo itang lunus ketang matua. Na ya, kingwa na la para mu keng pamangailangan na. E na naman rugu gamitan keng karokan, e na naman gamitan keng kapalaluan, e na naman gamitan king sarili namung nasa. It is a basic need para kaya. O ini mu naman pu ing kilalanan tamu kaniting katlu nang aldo ning kekatamung Triduum king Nuan a Virgen ning Del Carmen. Mas kilalanan tamu sana aliwa ing kamalian da ring aliwa. Ing masala ta mata, e mu ketang pamanatul karela at pamanusga karela. Nune, maging masala ta mata kalupa na ning Ginu. Bang kanita, apasyag tamu ing pakalulu at lunus na ning Dios. Lawen me ing Ginu, kareng makasalanan, mas linawe na ing kayapan da deng talapaningil buis, deng prostitutes, ne pu, deng miyaliwang ginawang kamalian king bie. Aliwa itang mali yang dininan nang pamanusga, nune linawe na la't masala ya mata king keyang pakalulu, king keyang lunus. Anya pin naman, mas aintindian na la at mas asaupan na la. O ini mu naman ing hamun kekatamu, neng manakit tamu kareng kapatad tamung magkamali, mikakasala, sana e ta la lalawen king masalang mata ning pamanusga, nune king masalang mata na ning pakalulu. Ban lakwas ta lang aintindian at asaupan. Amen. Kapatad, manalangin tamu ban aduan ing kasaupan ning Ginu king pamaningat king katawan a binie na kekatamu. Ngatamu ngan pung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king Santa Iglesia, Lingapan ne sana ing kabilugan a tau, e mu ing keyang kaladua, nune pati na ing keyang katawan, a binie na naman ning Dios king tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kareng pamuntuk ding bansa, lingunan da sanang masalese ing kalusugan da reng tau, bilang metung kareng manimuna rang katungkulan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kareng kayanakan, e ro sana abusan deng karelang katawan, kapamilatan ning kakulangan pamanudtud, pamanyubuk kareng makabawal a panulu, pamaglasing, pamagsapalaran kareng sakit a malyaring iwasan, at aliwa pa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekatang ngan makatipun ngeni keti, aduan ta la sana king Dios ding kekatang katawan at ding sabla rang pangimut, ba nong agamit para king keyang ikaligaya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyaun a bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Dios, daraun mi la keka ring katawan mi't kaladua, agamit mi la sana king kekang ikaligaya. Iti aduan mi king lagyu nang Jesucristong Ginu mi, a mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. King gamat mi daralan mi, ayni ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi, balang panina panisnawan mi, balang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugud at pakamal, king gamat mi daralan mi, ayni ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ing mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa mi miglalang, kapamilatan na niting kapagmasusyan, katmuan na ke sana king kekang Espiritu ning mismung sala ning kasalpantayanan a saslag king turu nang San Buenaventura. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Pagkalub me king Santa Iglesia iting fiestang parangal kang San Buenaventura, agyagan mu kami kapamilatan ning banal nang bie, tuturu mu kami kapamilatan ning keyang pamanaral, at babie mu ing kekang pamanganlung bilang pakibat karing keyang panalangin. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaba ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Panginoon ang aking pastol, pinagiginhawa akong lubos. Handog niya imlayan, sariwang pastulan, ang pahingaan ko'y payapang batisan, atid sa kaluluwa ay kaginhawaan, sa tumpak na landas siya ang patnubay. Ang Panginoon ang aking pastol, pinagiginhawa akong lubos. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pawilan ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, babayu mu kami kapamilatan ning pamangan banua. Mananu na sanang manatili yang talaturu mi at alimbawa i San Buenaventura, a manatili na ke man sanang pasalamat para king sablang kalam tinggap mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Paganaka pu ba ing bendisyun bukas, ing kafiesta na ning Nuan a Virgen na ning del Carmen, alas 7 ne pu ning abak. Abe-abe tamu pu sang magmasusi king kafiesta na. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sung mig-bless na ku, kasalanan yu, sabian yu ali pa. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a sisilim pu kekongan. Bukas pu alas 7 ning abak.